White to time design. Tabu Bartam Khan. Siklaro Bubagra Logi Simi. Bubagra Egerton Simi. Hunger strike unto death. Kini Logi advance 27 Siglar of or Chatan Simple. Bubagra jehetu Chaya nunge Tongma Siglar Chaya nunge Tongma Bono Logi. Besok lagi nak white ni tahu. Tahu juga horror. Jadi certain sini hisap kemana? Try 500 tiga 600 delegation nak. Enggak yang boleh kena pungo. Paksa yang passing five pun, hati kotor five pun, masukkan dengan ini jadi gusti law kena tunggu. Tahu boleh kena akan mesti masuk kene. Tahu horror sini no, orang Tongma ini try 500 sudah. Tai Jeff kayak Tongma orang lupa orang macam pesan white ni. Orang Tongma semua jatuh ni pura orang kai bukan orang tu. Tai Sarati poni Tiprasa poni Rokni Bubagra Pangkawan bagi bono kulti pandunan bagi Logi go Tongma bono pandunan bagi jatuh toereng lajak এবং অরব এগারোটা ইঞ্চি স্টার্টিং মানে ও হাঙ্গার স্ট্রাইক যত মোটাই লগে নাই media friends semua belakan hambai tini hal kutung jarawo nanti cino kai hai cino logri kaman bagai kuliah no cini Bubagra no belakan hambai te kulungnya faro tini jaga kai pajak tini dulu tongo cini jatuhnya khasuksa cini white team cini honorable president tei kata cini di sini honorable EM barang dunia ada berma tei logi tongo cini barang mana working president barang mana prosper dia berma itu macam ni white team ni jangan saja barang mana demon dia berma tapi sipai jala cini jurnal ni cini joint chairman barang mana rakis dia tapi cini jauh tu white team ni warriors tu ini hal kutung jarak tu orang jauh tu paling kutung lajak tapi kita jauh tu saya mana so already cini Bubagra ni kutis hak lajak Jini dofani mante shopte ni bagai tini Bubagra tini sekai bot ini win sangat sacrifice kai tang leadership jeng kono jaga wo nugya khu kono mane nungna klaya khu tabok jeng saimano je cini Bubagra tamo bot tong boti rasmela tong rangsang mairang boti ni maisi tong nai borok tini boti ni cini bagai cini dofan bagai one suge boti tini lamo asu tini Botini my check le botini hunger strike hai tin dorna asong ge high leader jeng tini bus kang mane tongui jeng tini bon logi re jeng sam logi le an bai jeng tini joto saratipan Tipra sarok joto youth rok jeng tini joto youth rok tini or phai kuthumjak jeng nangke jeng langmari thangnai tobo jeng Bubagra logi tini jobak khlai tini Bubagra joban jeng khlai khlai chin dofang logi jeng permanent solution khlai thangnai hai ni jeng tini horo jeng advance phai sok baija Kena cini Bubagra fight tunggu, cini Bubagra poin nol jatuh sulit lagi cini Bubagra kaham kena kelaju coba kau pelai mana tu. Target le bos borok tu bukan di Tongma ni. Target tu angta mana sek finance angka sek double fin. Oke apa no? Apa tabuk norok media nok tiap siu, kami se nok tiap report mano, cini slide. Tapi norok apa ni norok je report mana tong kami besok baru asik kayu ni tong. Sengtina apa party ni ya? Party ni apa? Dofan bagai jenis Bubagra coba khai tong. Oh coba Bubagra je coba khai tong mana Bubagra je sini bagai je hunger strike khai tong mana. Apa Tipra Motha bagai ya? Sara Tipra sarung bagai, Sara Tipra sarung ni permanent solution mana. An bagai oh coba jauh Tipra sarung finai, even Tipra sarung simia. Je non corporate speaker like one sarung apa or join kepen hai si. Jin Tipra sarung ni je permanent solution mana. Lai thangai salago apa hai kotor program seng aguli
astable thangna kholoka gobang kaini kai thang pandang man nukapur o fil chi borok sageng thang astable ino chigon chau bahike bogna asunan jagari man busana jaga phan mangla abu tam khlai nor tep sinai nor media no tep sinai norok no bo kamini bus phain nong thang teba idea to जों to omono sanamo sungo je जों o choba omo tipra mothon chobaya o chobangkha chini tipra sarni o hani bosarang choba chini bubagrani choba chini bubagrani chobani bising tei chini tipra saroni जों permanent solution mana thai tomo abon bagi o chobao kesak kekrang belai betai tang hinai jadi joto hani bosa जों chini bubagrani bosa जों joto thanchaklai जों chini bubagrani login nang lama tei malkhunglai sunani khana kicha phanasi tongla khangai abuno ongo lama to kasulai glak bleng kangke o lama te malkhunglai ninle nong chai tung tamu tonglai so the peacefully ozawa chini bubagra hangar strike tongnai oro ke bono hang pin khlain bangya so chini rights bagai chini bubagra chini rights bagai choba khlai tongo o sobana chung jot tipasa logre kini oro phaina nangkhana hatai kotro norok saiman kana je जों chini bubagra chini hani bubagra tak hunger strike mane je chaya oi bo je chini manthai Tiprasa rokni je constitution solution maya sak tongnani hini sajak amon bagai tabuk जों oro horo ma kamyam chani lukrok sara Tipra no hoitara phaijak engkai borno जों oro tono tini o jaga mornan bagai o jaga tongna bagai te जों o jaga chini lukrok o jaga bubagra no logilna hini tini chino phailai tongkha te chini o jaga no morna bagai bosoro lukrok phigena oro tabo tabu sorte toro chin logi tongnai 200-300 tong thanai te baki tongo khai tong kote bo phailai tong khana rogo busuk lukrok phina khana to tabu all Tipra ni borong hainai to thakai borong nongnai to je phaya tongnai tabuk sak to lukrok tam samong ngom sanai omo chini manthani soba chini bubagra ni soba jotono chini Tiprasa rokni soba tamon bagai jotono phailai di logiri lai di tabu khani bubagra se phaito nokhorjak khani bubagra se soba nokhorjak chini bo daitto mo Tiprasa ngoi te bubagra ni chini hamalik no sung logiri nang bagai tabo khone update kebo haksale phaine rokni lama roko kono kebeng rok kori khona bla tabu sorte pun kebeng kuri ko te chini oro jotono hastini jara jara phaine ro jotono phain tongo te phain tongo phailai tongo thanglai tongo bokong phain tam khana stai thangai stani mangai sing or jaga tini horni jorao phaiso phaika or jaga khana stai ni bang no boroni family singke belai kesal sing uruipur tulamura area ni tamni bagi phegen no khana hangar start tong samno logir no bagi phege bubagra tamni bagi hang sai phena sing bubagra je satik sing bubagra ni login tongnai hini sing phaiso phaika or jaga mane hangar strike khaimani o diman o nahar mu tam tongmani bubagrani tam nahar mu tongmani boke sini Tiprasa dofani bangi joto ni bangi naharman kahamni phasingo da hameni phasingo kahamni phaisingo kani phasingo na ganarongni aroni ke busuk borok phaigena जों tini 15 jona phaijak khana tei sok payen e busuk phaino amsi am chaini tole tei ni sok payen motamoti te 5 gari hairok sok payen tit bu khai ani bu mukhe komol jamatia nongko hangar strike te sino all Tiprani joto Tiprasa lukrok tam kok kasana musung tam message denai angket chin Tiprasa dofani bangi joto sip phaijen ni kok kasar kham joto non